Jrai New Free bơni abih bang ruah ih ƀuh sang khăp ih hăng tơlơi pơdah. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ră tơlơi biă kơ ană čar kơmar ta ƀuh tơlơi hơdip. Ră anai lĕ, kâo khăp pap abih bang met wa khua mduôn plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Biă mă ñu mơguah kơmơi mơdah grăp rơmông samơ̆ hmâo mơ̆ kơ tơlơi hơdip. Lŏn ala anai lu tơlơi gun tăk tăp năng pơtŏk laih dơ̆ng ruă duăm met wa. Anŭn mông anai tlam anai lĕ pơmĭn kơ tơlơi yit lĕ biă. Lu mơ̆ ayŏng adơi ta tơña, met wa ta tui duah, laih dơ̆ng tui tơña kơ bruă. Kơ tơlơi ur krao, laih dơ̆ng kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta, tui čang rơmang. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ, pô ƀai lĕ, klă lĕ. Anŭn tơlơi anai lĕ kiăng ta kơmơi ƀuh. Kiăng ta thâo, kiăng mơi thâo met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ah khăp ing. Mơi thâo ta ih tŭ tơlơi čang rơmang, mơi thâo ta ih tŭ mơ̆ng tơlơi kơnăp tap met wa, plơi pla. Samơ̆ brơi ta ih lăng pơñen, kơmơi mơtă lu wơ̆t, brơi lăng pơñen. Hơget ta pơñen lĕ, pơñen tŭ bruă arăng pơkơdơ̆ng djru pơkơta anŭn, arăng iâu anăn ta anŭn. Anŭn pơta anŭn met wa. Tơdah bruă arăng nao pơdơ̆ng, arăng pơdơ̆ng mơ̆n, ƀu iâu ƀơi kơ anăn ta. Ñu iâu kơ anăn arăng, ƀu djơ̆ anăn ta ôh. Anŭn brơi ta ih lăng, kâo kăn lĕ lĕ mơ̆ pô dih ƀu djơ̆, pô dih ƀu djơ̆. Ñu djơ̆, săp djơ̆ kơ tơlơi pơmĭn pha răm mơnuih. Mơnuih đa lĕ ñu pơmĭn anŭn tơlơi đaŏ, kar kaĭ mơ̆, tơlơi krŭ, kar kaĭ mơ̆. Anŭn kâo kiăng klah čun biă kơ tơlơi đaŏ, met wa. Yua ta lĕ mơnuih ră anai lĕ lu arăng yua tơlơi đaŏ sel luč. Klah čun tơlơi đaŏ hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ, hmâo tơ đaŏ, đaŏ lĕ đaŏ tơ yua kơ mục sư, đaŏ tui kơ arăng đôč. Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă. Đaŏ theo đaŏ. Ñu pha ria anai yơh, đaŏ theo. Ñu pha ria theo đaŏ, ñu pha ria mơ̆. Theo đaŏ đaŏ ih, đaŏ ih dih. Đaŏ theo ih tui arăng đôč. Anŭn yơh. Anŭn yơh, ih pơñen. Ră anai lu mơnuih đaŏ theo. Tơlơi đaŏ tui. Tui arăng đôč. Kơ ñu pô ñu ƀu thâo krăn djơ̆ tơlơi. Tơlơi đaŏ. Ñu pô anŭn tơlơi kiaŏ tui Ơi Adai sĭt. Ñu hmâo rŭng ôh, met wa, ñu thâo krăn sĭt. Lu bruă lŏn čar mơsĕ mơ̆n. Bruă lŏn čar hơnai lĕ ih ƀuh. Bruă lŏn čar hiư̆m pă. Lu hơdră. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul dih, đa lĕ tơpul dih. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi dŏ anih ataih. Ƀôn kơbưi, kơmơi ƀu kiăng lĕ ră ruai mă tơlơi soh. Met wa, khua mduôn, plơi pla, Dêga ta pô ôh. Yua dah ta lĕ ƀu hmâo soh ôh met wa. Kâo khăp pap abih bang hlâo dih ta khăp kơ ƀuôn sang. Hlâo ta khăp lŏn čar, jing ta pô pĭt wơr hĭ. Lui anai čih hma, ta pô čih hma arăng. Anŭn ta čruk jơlan lĕ. Tơpul črê đa lĕ mơ̆n, đa lĕ, đa lĕ hmâo phung, đa hmâo phung. Đa lĕ yua hơget lĕ ƀing anai hmâo phung, lĕ đa hmâo phung ƀu djơ̆. Đa lĕ hmâo mơ̆n, arăng pơhiăp pơplơi, ñu ƀơ̆ng tơpâo, arăng tơña ñu. Hơget kơnơ̆ng ih ƀu thâo tah, ñu dŏng hrip tơpâo. Bruă đĭ čar kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi anai lĕ arăng lăng ră anai lĕ em brơi abih bang ană čar kơmar Dêga ta brơi ta pơñen klă. Yua anŭn rơnŭk anai lĕ rơnŭk tơlơi pơsua, rơnŭk anai lĕ tơlơi pơkah phung, rơnŭk anai lĕ pơmuč pơmač tơdruă. Samơ̆ mông anai ta khŏm răng. Tơdah pô hlơi ñu ƀu thâo răng ôh, rơnŭk anai. Ñu či bưp hăng tơlơi rơngot, bưp hăng tơlơi rŭng răng ñu pô yơh. Anŭn ñu pơsăn. Ih ƀuh tơlơi đaŏ ta hơnai ta đuaĭ, ta đuaĭ, ta lĕ ră ruai, ta đuaĭ cộng sản. Samơ̆ ta dŏ pơ Thái lĕ, truh pơ Mi lĕ, dŏ ngă cộng sản tơ mơ̆n. Ih ƀuh. Yua hơget ta dŏ ngă cộng sản. Cộng sản hiăp Yuan lĕ nói một đằng làm một nẻo anai ƀuh yơh. Hlơi pô hiăp dua gah hiăp ƀlŏr. Hiăp ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Ñu anai pô ih cộng sản ƀuh. Cộng sản ñu hiăp ƀu djơ̆ tơ ñu ngă ôh. Ñu hiăp pha ñu ngă pha. Pơ ta ră anai ta đuaĭ yua cộng sản yơh, lợi dụng ta yơh. Ta ƀu kiăng ôh hiăp kiaŏ tơ jruk kơlian kơ ñu hiăp anŭn. Ră anai lu mơnuih, ană čar kơmar lĕ lu tơ tui tơlơi hiăp cộng sản. Laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă kơđi čar kiăng kơ hmâo hră, tơlơi đaŏ kiăng kơ hmâo bằng cấp. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă, met wa ayŏng ƀuôn sang. Tơlơi bằng cấp, tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă lĕ, ta ih ƀuh ta pơmĭn lĕ. Tơlơi bằng cấp lĕ, mô tô ñu anai. Mô tô kơ mô tô lĕ tơlơi djă dêh met wa, pap ñe hŏ. Kơ mô tô djă dêh biă. Sa čô djă dêh hmâo hlă hră mơar. Hiư̆m pă ñu tơl ƀôdah ñu rơbuh jrŏm arăng hiư̆m pă. Yua thŏng phak mơ̆. Ƀuh yơh. Yua phak ăt mă đôč, phak mơ̆, ƀuh yơh. Pơ ƀing lĕ ƀu hmâo hrăm ar ôh. Ƀu hmâo hrăm ar samơ̆ ñu thâo đĭ dêh, ñu thâo mă mơ̆. Ñu thâo hmâo mă kơ ñu. Bruă kơđi čar kơ kaĭ mơ̆. Ta mĭn ôh kiăng hmâo bằng cấp kah, kiăng hmâo anŭn kah, ta dưi ngă bruă kơđi čar hmâo ôh mĕt wa. Ta dưi ngă sel đôč. Samơ̆ ngă djơ̆, ngă dưi ngă soh sel, dưi ngă samơ̆ tơlơi brơi rơbet djơ̆. Yơh, rơbet djơ̆. Anŭn kah arăng thâo mă bruă kơ ta. Tơdah ta hmâo bằng cấp, tơdah ta rơbet ƀu djơ̆ ôh jơlan hiư̆m pă. Djă dêh anŭn tla hĭ arăng, djă dêh anŭn tŭl hĭ arăng hiư̆m pă. Arăng thâo mă bruă mơ̆, arăng phak ta dơ̆ng mĕt wa, tăp năng arăng mă krư̆ ta. Jrŏm mơnuih lĕ anai yơh. Anŭn yơh, tơlơi pơhmutu tơlơi mơnuih ană ƀôn sang Dêga anai djă bằng cấp, kiăng bằng cấp, ngă bruă kơđi čar. Kâo ka ƀu lĕ kơ tơlơi đaŏ ôh mĕt wa. Bằng cấp kơ mơnuih dăng mơnuih. Anŭn yơh. Tui kiăng hmâo kơnuih biă ta lĕ, ôh, kâo hmâo bằng cấp anai lĕ kâo arăng thâo, kâo arăng thâo. Arăng thâo kơ ta kơ sa samơ̆ ta bruă ta ngă ƀu djơ̆ ôh anŭn hiư̆m pă, arăng thâo pơrơpăt đĭ kơ ta. Yua kơ mơnuih lĕ la lĕ jing arăng mă bruă anai yua kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ñu mă bruă yua kơ ñu pô, ñu mă bruă yua kơ ƀôn sang. Tơdah ñu ngă bruă yua kơ ƀôn sang, ñu hmâo lăng bằng cấp ôh. Ñu pơkăn kah phung pô dih, phung anai lĕ. Ƀuh ti met, ƀuh ti wa, ƀuh ti ayŏng, ƀuh ti adơi. Ñu kah. Ñu mă bruă ƀôn sang anai. Pơ tơdah mă bruă kơ ñu pô hiư̆m pă. Dih tơpul arăng dih, ƀu djơ̆ tơpul mơi dih. Anai tơpul mơi anai djơ̆. Tơpul mơi anai krŭ. Anŭn ñu mă bruă ñu pô, či arăng, anăm lŭt lŏng ôh. Anŭn mĕt wa khua mơdŭn ƀôn sang ah, kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê, kơ tơlơi hmâo bằng cấp, yua dah mơi hmư̆ lu tơlơi yet lĕ ruă ruê, kơ tơlơi kiăng kơ bằng cấp anai. Tơlơi đaŏ kiăng hmâo bằng mục sư. Bruă kơđi čar kiăng kơ hmâo bằng cấp, hmâo đại học. Ih lăng yơh, tơm hlơi hmâo mă bruă bằng cấp, hmâo bằng cấp anai hmâo, ih lăng yơh. Tơlơi bằng cấp anai hiư̆m pă. Arăng lăng kơ bằng cấp hă, arăng phat lah kơđi čar, ƀôdah arăng lăng kơ mơnuih lu. Tơdah bằng cấp lĕ ngă anai. Ñu mă bằng cấp ih thâo ih pơtô arăng. Tŭ bruă lŏn čar ih kiăng hmâo bằng cấp mơ̆, kiăng hmâo đại học mơ̆, tŭ ngă bruă kơđi čar hiư̆m pă lĕ. Arăng nao duñ bằng cấp ñu anŭn hă. Arăng nao dưm phat kơđi hă. Mơ̆. Arăng ruah tơpul mơnuih lu tŭ ơ dih. Ƀing ană ƀôn sang lu dih arăng ruah, arăng thâo, arăng thâo. Sa boh čar, mơ̆ đôi ta čar Việt Nam anai, čar cộng sản dŏ bit ta anai. Ană ƀôn sang ta ƀu kiăng ôh, đuaĭ mơ̆ng Yuan. Ta hmâo bằng cấp lu, hmâo pơ Mi dih. Liên Hiệp Quốc ñu thâo phat kơđi ôh. Samơ̆ ană ƀôn sang ta lu, bằng cấp ƀu hmâo ôh pơ Mi dih. Kiăng rŭng kiăng dŏ hơjăn yơh, hiư̆m pă. Pô tlah kơđi, phat kơđi dih. Tlah kơđi dih yơh. Yua mơsĕ tui anŭn, kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi keh găl, kơ tơlơi phiăn mơnuih mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Brơi ta thâo pơñen, brơi ta lăng abih bang bruă ta anăm lăng ôh kơ bruă tơlơi hiăp plư. Ih lăng brơi kơ bruă ñu ngă. Anăm hmư̆ ñu lĕ mơi anai tui mơi anai hmư̆ hmâo bằng cấp anai. Tui mơi anai Liên Quốc tui hmư̆ anai. Liên Quốc hmư̆. Hmư̆ sa lu samơ̆ Liên Quốc ñu ƀu djru ta pô phat kơđi ñu ƀu djru ta yua hơget lĕ. Ha čô ta tui ƀu dưi ngă ôh. Ih lăng lĕ ană ƀôn sang Dêga ta hmâo 1000 čô mơ̆, hă, tui hmâo bằng cấp hă, ngă bruă kơđi čar hmâo ôh, biă mơ̆. Yua rơnŭk anai rơnŭk ih hơdip lŏn ala anai hơdip yua hăng tơlơi prăk. Ih thâo huă asơi, ih thâo mơñum ia, thâo đĭ đeh, thâo ia sang ih, thâo điện thoại, djăp prăk sel lu yơh. Samơ̆ khă dah ha čô ta đôč rơgơi. Ană ƀôn sang ta ƀu hmư̆ ta ôh, yua bruă ta ngă ƀu djơ̆ hiư̆m pă tui anŭn ngă bruă. Tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang. Yua hơget ta kiăng ană ƀôn sang. Ƀôn sang lĕ ñu thâo gum gôp. Ƀôn sang lĕ yơh tui djru prăk. Prăk lĕ yơh nao pơdah ƀing ta mă bruă ƀing djru kơ tlă, djru kơ bruă ta dih. Mơ̆ tui ñu lĕ. Prăk ƀu hmâo tơm anai, mơi gum gôp mơi nao nộp nhà băng, ƀôdah nao nộp quốc hội đây, quốc hội dih. Anŭn kah arăng thâo tlah kơđi kơ ta. Kiăng tlah kơđi hiư̆m pă. Čar Mi hơnai ƀăt kơ čar ƀơi ih dŏ mơ̆. Ih khŏm tơpul ih, arăng brơi čan prăk ih. Pơ dah ih čô dua ih kiăng čan mơ̆, dah ih dŏ Việt Nam dih hmâo čan 1 tỉ 2 tỉ, ñu brơi. Samơ̆ dah ih dŏ mơ̆ng tơpul. Ñu iâu phái đoàn. Ñu brơi ih čan. Pơ Mi hmâo pha ria lăm. Hmâo tơpul lu arăng ñu, quốc hội, chính phủ Mi ñu brơi ih čan prăk. Čan prăk kơ̆t ih khŏm hơ̆k tuan, ih tơm tơm rĕ. Čan prăk anŭn lĕ ih ngă pơdai, ƀu hmâo tui ñu ih ngă sang jơnum. Ƀôdah ñu hmâo quyền lợi kơ ñu, kơ ñu hmâo quyền lợi kah ñu brơi ngă. Ƀu hmâo ôh, tơlơi abih bang bruă hơdră lĕ ƀu hmâo quyền lợi arăng, arăng djru hmâo. Abih bang khŏm hmâo hơdră sa lu. Mơ̆ tơ yua tơpul ta hmâo 100 čô. Mơi kiăng mă prăk anai mơ̆ng ngă yua sang jơnum. Tơm anăn ta ih tơm anai hmâo anăn 100 čô. Anŭn yơh Mi ñu cung cấp prăk chi phí kơ ih, prăk ih tơm anai ih dưi mă. Lăm thŭn tơm anai ih dưi la. Anŭn. Ƀôdah ha čô kơ anai kâo kiăng ngă sang jơnum. Gŏp hmâo hiư̆m pă Mi ñu brơi mơ̆. Mi ñu brơi. Mi ñu brơi ih, kơ ñu brơi ih prăk ƀơ̆ng anŭn, prăk đĭ đeh ih. Ih dưi čar lăng ih, ñu yua mơ̆ng prăk công ty ih mă đih. Prăk ha plơi ha la hrơi dŭm ih mă prăk công ty anŭn. Lĕ ñu yua ha plơi ñu ƀuh prăk tơm anai, tơm anai kâo brơi ih čar. Yua ha čô tơ đôč lĕ. Anŭn yơh ƀôn sang, mơi bơni abih bang, ruă ruai kơ tơlơi ƀăng, tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă đĭ čar. Ta dưi ngă sa đôč yơh, anăm pơmĭn kơ ƀăng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni mĕt wa khŏm dŏ khăp ih sem lăng. Tơdah kơ̆t kơmơi ruă ruai, ƀu tŭ mơnum ôh, rơkâo tơlơi ih bình luận gŭ. Laih dơ̆ng hmâo mơnit mông ƀu lĕ kơ lĕ. Laih kâo khăp pap abih bang ih mơi sui laih, kâo hmâo pơđĭ ôh yua dah hmâo tơlơi rŭ, kơ tơlơi gun tăk ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi ruă duăm, tơlơi tŏk kơdră anŭn lĕ jing kâo kơnăm dua wơ̆t juh anai, ka ƀu ñrăng ôh. Laih tơpul kơmơi hơnai ñu yua dah kâo ƀu dŏ hmâo kiăng tơ ñu ôh. Anŭn ƀing ñu pơtruh rai kâo mơ̆ng kâo, sui wơ̆t mơ̆n ñu rai kâo mĕt wa. Tui ih Thanh Ban, tui Alor Amin, ƀing ñu taih đôč, hlâo tui kiăng.